اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل. حلقتنا اليوم من Startup TN هي مشروع جديد، فكرة ومبادرة جديدة عنوانها Graine d'entrepreneur. Formation موجهة لأطفال أعمارهم تبدأ من 10 سنوات، يتم تدريبهم، تكوينهم، تأطيرهم وإحاطتهم حتى يتمكنوا من بعث مشاريعهم الخاصة. وتوجت ال formation هذه ب événement كبير استقطبته دار الشباب في سيدي بوسعيد. J'importe aussi les produits électroniques, les composants électroniques que j'exporte. J'exporte tout ce qui est produit artisanal, tout ce qui est nourriture typiquement arabe et pharmaceutique. الفكرة كيفاش جات من الأول c'est un pur hasard، خاطر أنا حبيت نعمل des cours في الصيف les enfants en informatique en multimédia، وقعدت نخمم كيفاش أنا باش نحببهم كيفاش نحببهم في الحاجات هذوما. J'ai eu l'idée de les aider à entreprendre. انا بدي باش j'ai suivi beaucoup de formations dans ce sens، وعامله multimédia وعامله tout ce qui est information informatique. Donc je me dis pourquoi pas ne pas faire les deux choses en même temps، ونعطيهم اكثر خبره ويبداو من الصغر يتعلموا l'entrepreneuriat. وهذاك علاش احنا on a démarré، انا j'ai lancé l'événement c'était يمكن 10 جوان هكاك بدات ال publicité sur Facebook، وطبعت des flyers وعملت du bouche à oreille. C'était j'ai commencé بشوية بشوية et après بداو يتلموا les groupes. هما اليوم شفتوا 12 واحد، mais انا ثم 20 صغير تكونوا عندي، ثم اللي يسافر، ثم اللي مشى توا vacances، ثم شكون يقرا il peut pas، il est plus disponible باش يشارك في الصالون، لكن اللي قعدوا معناها معايا وشاركوا في الصالون هما 12. شنو صارت؟ عندي un petit centre de هو كل coworking space عملته انا. L'espace هذايا a été aménagé une grande salle، حطيت فيها ال vidéoprojecteur وكل شيء، وقعدت c'est pour faire les ateliers, faire les sessions de formation. اللي قراوه هما c'était plusieurs ateliers، كيما قلت لك نقراو 3 مرات في الجمعة، كل اتelier يدوم ساعتين، هذا في الصيف خاطر هون sont en vacances. يقراو من الاول يفركسوا على l'idée نتاع ال projet، ثم brainstorming، نخمموا مع بعضنا على فكرة، كي نوحل في فكرة صحابي يعطيني افكار، بعديك لازمني نلقى اسم، وصحابي يعاونوني كانوا حلت باش نلقى اسم، ومن بعديك نعملوا نلخص مشروعي في 5 جمل، نلقى اسم، بعديك نعلمهم Photoshop و Illustrator، هذوما des logiciels نتاع infographie، باش juste بعد ما يعملوا quelques séances بهم هما يخدموا leur logo ويخدموا leur première affiche، la première version d'affiche avec le peu qu'ils ont appris. من بعديك نتعداو كيفاش نحسب قداش لازمني فلوس باش je lance mon projet. Donc جبت لهم زاد شكون حكي لهم على الحكاية هذيا، فسر لهم واش معناها amortissement، واش معناها capital و chiffre d'affaires و investissement وكل حكاية les termes هذوما، mais on reste ديما ما ندخلش ياسر في détails خاطر c'est des enfants. كل شيء شفناه، كل شيء ريناه، عليكم كان vous présentez, défendez votre projet et que le meilleur gagne. Je suis passionné de jeux électroniques, football, boxe et cinéma. Je suis spontané et énergique. On commence par l'histoire de gaming en Tunisie. On a 3510 personnes connectées de plus de 13 ans sur Facebook, dont 542 sont des gamers. Et c'est le business familial que je suis en train de développer. Et mon projet est en phase de création. Le concept est que je propose mes créations en les adaptant au goût de chacun, en y incorporant des effigies à la mode. Exemple, mon t-shirt Levi's à la sauce Beef Fanny. L'origine du projet, j'ai constaté que chaque année, je mets de côté mes anciens livres. Au début de l'année scolaire, certains livres ne sont pas disponibles en Tunisie et prennent beaucoup de temps à arriver, sans oublier le prix trop cher des livres neufs. D'où l'idée de créer une plateforme pour échanger les livres d'occasion entre les élèves. J'ai besoin de 3600 dinars. Je vais utiliser cet argent dans le salaire des acteurs. Mes concurrents. Actuellement, j'ai pas beaucoup de concurrents en Tunisie, mais quelques-uns arrivent à se démarquer quand même. Donc Vango, Jumia et eBay. Donc ma stratégie consiste à aller très vite, de creuser un écart entre les entreprises. كيفاش انا باش نعمل ال projet نتاعي؟ انا كل جمعه باش نعمل vidéo وباش نبوستيها على ال chaîne نتاعي. قبل كل شيء، je cherche le jeu, je le télécharge, je filme ma vidéo, puis je poste. Pourquoi est-il important? Il est important parce que chaque entreprise doit avoir son site web pour que leurs clients s'informent sur eux, leur achat en ligne, leur marketing et leurs statistiques. Écologie, économie. بال application هذيا تصور تبدا تمشي في الشارع تلقى زبله تصورها تبعثها لل municipalité بالوقت تجي هي تنظفها وتبعث لك تصويره اللي هي نظفت. كان ما بعثولكش تصويره في un délai précis تمشي لهم تحاسبهم. كيف باش نبيع les produits نتاعي؟ ال produits نتاعي باش نبيعهم en ligne على ال site هذا. ال site نتاعي 4 Couture. Maintenant, on passe aux choses sérieuses. Comment je vais atteindre mes clients? Par les posters publicitaires, par la radio et par les réseaux sociaux les plus utilisés en Tunisie, YouTube, Facebook et Instagram. Et aussi de bouche à oreille. Chine, Japon, tout, dinar normal. C'est une offre unique dans une vie. Achetez تونسي, achetez Bifani. Bonjour tout le monde, أنا اسمي Khaled Azaï, je suis le promoteur de la verrerie de Carthage. Apparemment, j'ai eu le trac اللي عندي سنين ما عنديش خاطر pitcher devant des jeunes, c'est un peu difficile. Tout d'abord, je dois remercier Sané pour cette initiative de former des jeunes à l'entrepreneuriat. Mais j'ai quelques messages à passer. Le plus important, c'est que اليوم, vous étiez en compétition, il y aura un seul gagnant. Mais soyez sûr que les autres, ils sont aussi des gagnants. ما لازمكمش نهار تخمموا باش تخرجوا من البلاد هذيا تعملوا مشاريعكم تحيا تونس. Donc, عطيها corps scientifique على نمشي. C'est génial, merci beaucoup. Ouais. Cherchez c'est qui ولا الأولانيين et on va donner des prix spéciaux de 100 dinars, donc des bons d'achat. Puis عندك donc le top top net et un bon d'achat de 100 dinars. Top net et bon d'achat. Plus un bon d'achat de 100 dinars. Omar Dadaï. Donc عمر داداي يعطيك الصحة. Voilà. Cano. Bravo Amir. Bravo Aziz. Un projet d'import-export. Pico. Immersion dans tout ce qui est développement scientifique et technologique. Et au début, j'avais pas envie d'y aller. Le premier jour, j'ai trop aimé. Où j'ai dit, je veux rester, je veux faire mon projet. On va d'y rencontrer mes amis qui m'ont marre, j'aimais tous les autres. On a vraiment une bonne ambiance, on s'aide tous. En fait, il n'y a pas de compétition pour nous. Voilà. Moi, mon projet, c'est Bifunny. Et je customise les t-shirts. Et voilà. جينا أول نهار قضينا مشاريعنا مدام سيني قصوري. نهار ثاني علمتنا فوتوشوب، وثالث قالنا شنو نتعلموا في الفوتوشوب. زدنا معناتها كبرنا برشا، عملنا présentation وعملنا page فيسبوك، ومن بعد جابولنا un coach اسمه كريم، هو اش قدنا les sites web وعلمنا كيفاش نقدو. قدنا les sites web تاعنا، تلهينا بهم، قالنا نحضروا ديما، نحضروا لين وقديناهم وصلنا لهنا. احنا في l'université نشجعوا برشا l'entrepreneuriat. وكما أعلنت donc dans quelques semaines on annoncera notre incubateur et dans ce cadre-là اليوم on s'intéresse aux plus jeunes entrepreneurs. Donc l'association هذه Graines d'entrepreneurs اليوم قدمت لنا 12 مشروع، 12 start-up، des jeunes اللي أعمارهم من 10 سنين ل 15 سنة. حاجة تعمل كيف الحق، معناتها اليوم ils nous ont donné beaucoup de leçons. اليوم شفنا une jeunesse tunisienne qui nous rassure quant à l'avenir نتاع تونس، وانا فرحانه برشا اللي كنت متواجده membre du jury. اليوم احنا نحبوا les jeunes هذوما نعاونوهم باش les projets نتاعهم les start-up نتاعهم يكبروا ويتوجدوا ساعه ويكبروا، وتكون ال couverture نتاعهم معناتها عالميه خارج حدود تونس، على خاطر les produits qu'ils présentent معناتها اليوم يهموا les clients اللي موجودين في العالم الكل. كانت صبحيه هايله برشا الحق، avec beaucoup d'émotion، على خاطر les jeunes هذوما شفنا des idées originales، شفنا des jeunes qui pitchent معناتها avec un professionnalisme معناتها qu'on n'a jamais vu في اعمارهم. Donc شفنا des présentations qui sont complètes, qui couvrent tous les aspects معناتها d'une présentation d'une start-up. اليوم الحق on était très contents. نشكر برشا الجمعية هذية اللي على راسها سناء الكسوري، ونحاولوا احنا ان شاء الله اعلنا على هذا باش les jeunes هذوما start-uppers، les jeunes entrepreneurs باش يكونوا موجودين في ال incubateur نتاع l'université centrale، وباش نهديو لهم زاده la base clients اللي هي 8000 ان شاء الله طالب نستناو cette année باش يكونوا على ذمتهم. Donc احسن حاجه نعاونوا بها les start-up هو نعطيوهم les clients. Donc on va leur offrir notre base étudiants باش ينجموا هما يطوروا ال produit نتاعهم والشركات نتاعهم، وان شاء الله كما قلت لهم وتمنيت لهم الشركات نتاعهم توصل تاخذ معناتها صدى عالمي او تولي تدخل في ال top 10 ولا top les 500 نتاع الشركات الاولى في تونس وفي العالم. J'ai un tout petit peu suivi le cursus نتاعهم à travers سنة شنو اللي تحكي لي وكل، من بعد سنة كسوري bien sûr، من بعد étant donné que l'étiquette, il y a beaucoup de choses à apprendre par rapport à la présentation, par rapport à la présentation de soi, du projet ou quoi. Donc Séné a fait appel à moi باش نعمل une petite séance de 3 heures معاهم. فيها قعدنا نعملوا tout ce qui est comment ils vont présenter les choses, كيفاش يقفوا، كيفاش يحكيوا، comment ils s'adressent au jury وكل. J'ai été émue وعجبتني كيفاش معناها j'ai vu que il y avait vraiment de l'étiquette في الطابع نتاعهم. Donc voilà, si elle me demande de refaire la chose, je la referai à l'infini. خاطر il n'y a pas plus valeureux que d'investir pour les enfants.